Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski nou gagn drwa manz kot enn non-mizilman ki vann bann zafer kouma ice cream, seki vezetarien, et cetera, e li ena sertifika halal? Aparaman, ou pe koz konsernan enn restoran oubien enn plas kot enn dimoun li pe vann ice cream, li ena sertifika halal. Alor, pena okenn mal ki si sa plas la li prop, li izienik, e nouritir la pena nanye de ingredian ki haram ladan, e dan sa plas la pena nanye de anti-islamik, be pena okenn mal ki ou manz depi enn non-mizilman. Kestion swivan. Salam alaikum, Janab, enn dimoun ena pou konverti, li enn indou, depi komie zour ena pou fer so sunna? Alor, si li enn adilt, alor donk, o pli vit posib, vedir ou kapav rant an kontak avek bann dimoun ki okip bann kategori de personn parey, bann ki revert. Alor, zot kapav, vedir, kanaliz li ver bann medsin ki kapav fer sa pou li, inshallah, petet gratwitman. E ou kapav kontakte, par exanp, Maison Dawa. Alor, zot kapav fer le neseser pou sa dimoun la. Savedir, li bizin fer li le premie okazion ki prezant devan li. Premie, li pa enn kondision ki azordi mem, kouma li anbras Islam, li bizin fer li azordi mem, pa neseserman, me o pli vit posib, premie lokazion li fer li. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh. Si mwa, antan ki misie, mo fer tou mo zefor pou fer mo madam res dan lobeisans Allah, me malgre sa, li dezobeir Allah dan sertin laspe, eski mo ena pese a gagne? Jazakallahu khairan. E si nou aplik sa lor noumem, frer e ser an Islam, kisannla ki parfe dan lavi? Personn pa parfe. Selwi ki pe koze aster la, oubien selwi ki finn poz sa kestion la, personn pa parfe. Alor, kouma nou kapav exiz laperfeksion de nou, avek nou partner? Sa ki inportan, sirtou ant misie e madam, se ki nou fer zefor pou viv dan lobeisans Allah, tout an prenan konsiderasion ke mo madam zame pou vinn parfe, e mwa osi, antan ki zom, mo pa pou vinn parfe. Nou bizin fer nou zefor, me parfwa bizin ena, nou bizin aksepte larealite, ki laperfeksion, li pa a la porte de personn. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou ke bann madam finn kree avek ad-dil' al-a'waj, ki Allah finn kree bann madam, khuliqat an-nisa min dil'il a'waj, avek enn kot ki traver. Si to les li, si to, vedir, sever anver li, to redres li drwat, li pou kase, me si to les li koumsa mem, li pou kourbe plis. Savedir, ena enn zis milie dan fason ki nou azir avek dimoun, enn misie avek so madam. Nou fer nou zefor, e sertin kiksoz ki nou pena exkiz, antan ki enn misie madam, ena kiksoz ki nou pa kapav ena exkiz. Par exanp, si mwa, mo madam pa fer namaz, bon, li pa enn exkiz. Mo pa kapav dir, inshallah, la nou fek marye, petet dan 3 an, li pou koumans fer namaz. Sa, se pa enn exkiz. Nou pa gagn drwa ena exkiz dan sa kote la. Par exanp, enn madam, enn misie, so madam, li pe desid pou mars avek dekouver, dan lindesans, andeor. Eski vedir madam la, misie la dir, non, be, inshallah, dan 2, 3 an, petet kan nou gagn zanfan, li pou sanze. Non, pena exkiz. Nou bizin insiste dan, vedir dan lalimit ki sharia permet. Savedir nou bizin kone ke la nou pe inpoz lor li, nou pa pe inpoz lor li nou lalwa, nou pe inpoz lor li lalwa de Lislam. Vis versa, sa aplikab pou enn misie osi, enn madam bizin insiste. Fodre pa ki nou dir non, be lese pli tar, pli tar, pli tar, parski boukou dimoun finn dir pli tar, pli tar, ziska ki misie inn mor, madam pa'nn sanze, oubien madam inn mor, misie pa'nn sanze. Alor donk, ena sertin bann dezobeisans ke nou bizin arete instantaneman. Ena bann lobligasion ki nou pa fer, nou oblize fer. Ena bann haram ki nou pe fer, nou bizin arete. Ena bann pratik, vedir dan nou konportman ki nou pe fer, nou bizin arete toutswit. Me ena bann kiksoz ki nou bizin konpran, ki ena bann mankman ki li pa pou sanze. Par exanp, enn dimoun li fime, ou pa kapav expect ki li aret fime dan enn sel zour. Enn dimoun ki li pe ekout lamizik, ou pe koz ar li, ou pa kapav expect, lideal, se ki li aret li le mem zour, me selman ou pa kapav expect ke enn dimoun, pandan 20 an, li ekout lamizik, ou le landime mem, li aret ekout lamizik. Li difisil. Alor, donk, enn dimoun, par exanp, li pa fer sunna, li fer zis faraz. Ou le ki le landime mem, li koumans fer tou so namaz faraz, tahajjud. Li pa realis. Alor, donk, nou bizin fer diferans ant sertin bann aktivite, sertin bann aksion, bann pese ki toutswit nou bizin arete, nou bizin insiste avek nou partner ki zot arete o pli vit posib. Sinon, lerla nou bizin pran bann desizion, si bann kiksoz ki grav. Me ena bann kiksoz ki nou bizin lese ale, ena bann kiksoz ki nou pa pou kapav sanze, bann mankman ki nou pa pou kapav sanze, me sa pa dir nou res trankil. Nou bizin kontign fer apel, kontign, vedir, pas le mesaz de Lislam. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, li amelior nou de zour an zour, inshallah. Kestion swivan. Enn long kestion de lapar de nou, enn ser ki abit o Kanada, ki li pe dir ke li ti abit enn landrwa, me pou enn rezon, vedir, pou so zanfan, vedir pou konportman de so zanfan pa gate, parski sa landrwa la, ti ena bann pub, ti ena bann diskotek, ti ena bann move dimoun, li bizin kite laba, li ena res dan enn fobour. Alor, dan sa fobour la, ena bann masjid, sof ke dan so lapartman, ena bann non-mizilman ki abite, me osi ena, vedir bann non-mizilman ki ena bann lisien, e lisien zape, lisien marse dan koulwar, me osi ena bann ge, vedir enn personn ge ki abit akote dan apartman la. Alor, li pe panse, eski li gagn drwa res dan sa lapartman la? Alor, ser an Islam, si ou ena enn alternatif, tan mie, ou ale, me selman nou pe konpran larealite, ou fek kite kot ou pou kite, li pa parey kouma Moris. Mem Moris osi, nou pa kapav kite al partou, partou. Si enn landrwa ki ou santi ou an sekirite, sof ke ou antoure avek bann lezot dimoun e ou pena lezot opsion, alor reste. Parski sa bann lalwa ki ou pe dir, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, anz pa rant dan lakaz ki ena lisien oubien foto, se dan ou lakaz. Alor, apartman la, se pa ou lakaz sa. Ou lakaz, se selman sa flat, sa apartman ki ou pou la. Bann lezot apartman ki trouv dan sa flat la, pa konsern ou. Alor donk, sa bann dimoun la, zot aksion avek zot, ou aksion avek ou. Me ou, kouma ou finn dir, bon vwazinaz, ou fer zot salam, ou koz avek zot normalman, pena okenn mal. Mem avek enn dimoun ki omoseksiel, si ou finn azir bien anver li, kot problem? Pena okenn problem. Sa ki inportan, se ke ou pa inflianse par so bann pratik, ou res lwin avek ki ou pa les zot koronp ou, me ou azir bien. Si zot dan difikilte, ou ed zot. E si zot bizin ou advice, ou donn zot advice. E petet sa kapav vinn enn mwayin ki zot trouv, vedir Lislam, laperfeksion de Lislam. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, par ou fason azir, kapav desann lagidans dan zot leker, inshallah. Savedir ou pena okenn problem, pena okenn krint a gagne. Res dan ou lakaz, enn fwa ki ou apartman li prop e li dapre Lislam. Me si ou gagn, si pli tar, apre kelke zane, ou finn gagn lot loportinite, sa enn lot kiksoz. Me la, valer di zour, ou pena nanye a blam ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn personn gagn drwa apel Abdul Mustafa? Alor, Abd, esklav, enn vre mizilman, li esklav selman pou Allah. Abdullah. Esklav pou Allah, Abdul Rahman. Oubien tou bann sifat Allah. Nou esklav pou Allah, nou pa esklav pou dimoun, nou pa esklav pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa esklav pou personn, nou esklav selman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo garson, 17 an, ki pe gagn enn kiksoz ki degoute depi so parti prive, alor ena fwa oblize kit namaz, e li bizin al tcheke, atann pou li kapav refer wazou namaz. Li gagn boukou retar, souvan akoz sa. Alor, ki solision? Eski li normal kan atenn laz piberte, li gagn bann kiksoz koumsa? E li zanfan bien pratikan, alhamdulillah. Alor, li veye, li bizin begne tou ena kou lematin. Alor, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin konpran ke parfwa arive ena trwa kiksoz ki bann zom sirtou, e ikonpri bann madam, zot fer konfizion. Nou ena mani, nou ena enn kiksoz ki apel madhi, nou ena enn kiksoz ki apel wadi. Sak kiksoz ena so regleman. Mani, se sperm. Alor, sperm, li kas rousel. Si enn dimoun, li'nn fer enn rev, enn wet dream, alor li'nn leve, li finn trouv bann sibstans dan so lekor, dan so souvetman par exanp, so rousel inn kase, li bizin fer rousel. Li bizin fer rousel avan li fer swalat, parski li pena rousel, swalat pa konte. Oubien enn dimoun, li finn dormi pandan lazourne, li finn dormi, li finn fer enn wet dream, oubien enn zom marye, li finn gagn rapor sexiel avek so madam. Di moman ki li finn gagn rapor sexiel, so rousel inn kase, li bizin fer rousel pou li fer swalat. Oubien enn dimoun finn pratik enn kiksoz ki normalman pa permisib dan Lislam, se lamastirbasion. E li finn ezakile atraver lamastirbasion, so rousel inn kase, li bizin fer rousel pou li fer swalat. Par kont, ena enn sitiasion, si enn dimoun, sirtou bann zom marye, ki ariv sa, bann zom ki inn gagn rapor sexiel ek zot madam, zot al dan saldebin, apre enn rapor intim, e kan zot pe begne, e kan zot finn fini begne, zot pe swi zot lekor, zot remark dan zot sex enn sibstans, koumadir, mani pe sorti, sperm pe sorti. Eski zot bizin rebegne? Non, zot pa neseserman rebegne. Parski sa sperm la, li pou sa rapor intim ki zot finn fer presedaman. Alor donk, zot rousel ti deza fini kase, la li fini pran rousel. Ki li bizin fer dan sa ler la? Li bizin lav so parti prive e refer wazou. Par kont, ena enn deziem sibstans ki apel madhi. Madhi, sa sirtou bann zenn ki gagn sa, bann zenn om e bann zenn fi, me selman bann zenn fi li pa paret, me bann zenn om li paret. Bann zenn om parfwa arive par bann panse indesan ki vinn dan zot lespri, sa bann laz la, oubien zot finn trouv enn kiksoz ki finn atir zot regar, oubien bann panse. Alor, dan sa moman la, ena bann dezir ki deklanse dan zot lekor. E kan sa bann dezir la deklanse, ena enn sibstans ki sorti dan lekor. Li resanble sperm, me se pa sperm. Li an ti kantite, li enn tigit pli blan, e li pa soup kouma sperm. Alor, li sorti dan enn ti kantite. Alor, donk, enn zenn, kan li remark sa dan so lekor, li pou kone li, se pa sperm, parski li sorti tre minim, e diferans ant sa avek sperm, se ke apre ezakilasion, enn dimoun li gagn soulazman. Par kont, madhi, li dan moman di dezir, dan moman eksitasion. Savedir eksitasion, li pa bese par sa. Alor, kan enn zenn li trouv sa dan so linz, li kone ki so wazou inn kase, non pa so rosel. Sa ki li bizin fer dan sa ler la, alor li al dan saldebin oubien dan twalet, li lav so parti prive e li lav sa ti bout kot inn gagn sa sibstans dan so souvetman. E lerla li fer wazou, li fer so swalat. Li pa bizin rebegne dan sa ler la. Alor, trwaziem sitiasion ki kapav arive, enn dimoun, apre lirinn, li gagn bann sibstans gliant ki sorti, ki resanble sperm. Apre lirinn, si enn dimoun, kan li pe irine, li trouv bann sibstans gliant ki'nn sorti, se pa sperm, apel sa wadi, e li pa kas rosel, li kas selman wazou. Alor donk, di moman ki li pe fer so bezwin, li deza pena wazou, li sinpleman bizin lav so parti prive, e answit li fer so wazou. Me nou ena enn lot sitiasion, lirinn degoute. Lirinn degoute, si enn dimoun li gagn sa dan enn fason, vedir, kotidienn, li finn vinn kronik dan so lekor, alor si enn dimoun li gagn lirinn degoute, problem lirinn degoute kronik, vedir sak kou li al irine, apre kan li fini met so linz, li marse, li santi degoute, si li finn konfirme ki vreman lirinn pe sorti, lerla ki li bizin fer, e li pa fer wazou, eksepte kan azann fini done. Li al so twalet, kan azann fini done, dan sa ler la, lerla li pran enn tisiu, li anvlop so parti prive, lerla li fer so wazou. Si inn arive kan li pe marse, li santi degoute, li pena pou refer wazou, li al so masjid, koumsa mem li fer so swalat. La, li dan kategori enn dimoun ki malad, pena okenn problem. Alor, mo espere sa rezime la kapav finn eklersi ou sitiasion. Kestion swivan. Salam aleykoum, bay, si mo fer akika mo frer ki finn intikal kan li ti ankor bebe, eski mo gagn drwa manz depi sa laser la? Jazakallah, de la par de nou frer Mohammad Hatia. Biensir, li parey kouma kourbani, alor donk ou gagn drwa manze, e li bon osi ki ou donn o pov, e oubien ou donn ou fami. Pena okenn mal ladan, ou manze, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer akika pou so bann fami, e pena okenn anpesman ki ou manz depi sa laser la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Par rapor a enn hadis, kot kelkenn finn anvway sa, enn hadis ki raporte par Muslim, kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, vedir, man kana laysa fi unuqihi bay'a mata mitatal jahiliya. So text an arab, se sa. Selwi ki pena bay'a, li pa'nn fer bay'a e li mor, li mor koumsi dan lepok jahiliyat. Alor donk, li pe demande, be dan kontex Moris, kouma nou bizin fer, avek kisannla nou fer bay'a? Alor donk, bay'a isi vedir lalezans. Lalezans avek nou sef, nou pei. Normalman, sete lalezans avek le kalif. Alor donk, si dan labsans enn kalif, se gouverner islamik. Me azordi, nou pena le kalif, nou pena enn gouverner islamik, nou ena dirizan pei, ki se swa dan form enn minis, enn premie minis, oubien enn prezidan, oubien lerwa. Alor, dan se ka, bay'a li vinn pou zot. Dapre version sertin bann oulama, bay'a vinn pou zot. E kouma bay'a la arive, li ariv otomatik. Di moman ke enn lider mizilman vinn o pouvwar, enn kalif, oubien enn amir, oubien enn prezidan enn pei, li vinn o pouvwar, oubien lerwa enn pei, otomatikman, enn mizilman ki dan sa pei la, li finn fini, vedir, otomatikman, finn ena lalezans ant li avek, vedir sa dirizan la. Alor donk, bay'a li vinn otomatik dan se ka. Parski azordi, nou ena 2 milion, ena pei, ena 200 milion dimoun. Alor, nou pa expect ke pou fer bay'a bizin vinn donn lame. Alor, otomatik, e sa se version, vedir mazorite bann oulama, li otomatik sa bay'a la. E dayer, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann kalif ti vinn, kan bann sahaba, le kat sahaba ti vinn kalif, alor pa ti ena, vedir, de santenn dimoun, de milie dimoun ti met reling pou fer bay'a otomatik avek zot, me bay'a la ti otomatik dan zot lekor. Dan kontex nou, mizilman, nou pe viv dan enn pei minorite islamik, alor nou pena dirizan, nou pena kalif, nou pena amir, nou pena enn sef deta mizilman, alor donk nou pena lalezans avek nou sef deta. Me sa pa ve dir ke nou fer larebelion. Par exanp, dan kontex Moris, nou pena lalezans ant nou avek Premie Minis. Me se nou devwar pou viv antan ki enn sitwayin dan lobeisans, an respektan lelwa de sa pei la. Kestion swivan. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.